ka a tooɲaayandi hadamadiŋo la baluwo kono, wo le ye a tinna Ala ye duniyaa daa. Wo le ye a tinna Ala ye duniyaa daa. Wo le ye a tinna Ala ye hadamadiŋolu jindi ɲiŋ duniyaa kono, miŋ ye a loŋ ko Ala ye a toolaa duniyaa, a maŋ ke uliyaa ti. Duniyaa wo loŋ dinkiraa ti de miŋ ye a loŋ ko a be jiiriŋ, a maŋ ke dinkiraa ti miŋ kummaayaata Ala ɲaa koto. Wo le ye a tinna baadiŋolu, niŋ i ye duniyaa korosi i ye a jiibee, Ala subhanahu wa taala, a ko jaŋ mu dinkiraa jiiriŋo le ti, dinkiraa le bi jee miŋ fisiyaata, miŋ kallankeyaata, miŋ buuɲaata, miŋ tambita ɲiŋ duniyaa to, wo loŋ arijanoo ti, Alamaa Ala ye m bee so arijanoo la. Wo le ye a tinna baadiŋolu, kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, niŋ a tara Ala ye duniyaa consider, tennuŋ moo miŋ balanta ate Ala la, ate hani niŋ bo la feŋ na ɲiŋ duniyaa kono. Bari wo le ye a tinna baadiŋolu, i si moo je miŋ ye a loŋ ko a la entire life, a ye a bee ke Ala sookoo le ti. Ala ye a juruma a bulu, a ye a dii a la, fo la boŋ a ye fuuma. Wo mu Ala tallaa la hikima le ti, ka a yitandi joŋolu la ko, duniyaa miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiiri ŋara kaŋ a kunna, nte Ala maŋ duniyaa consider.